Nih, buat temen gua sama orang-orang yang serupa kayak temen gua kelakuannya. Ya, tolong kalau lu ngejapri orang belum dibales, lu tungguin. Jangan tiba-tiba nih lu ngejapri cuman cik. Belum lama, belum semenit. Lu ngejapri, belagu banget lu cik, belum jadi apa-apa aja lu. WhatsApp apa online ge apa kagak dibaca pisan. Orang ge ada kepuyengannya. Kayak pala gue lagi puyeng banget, lagi gremet bae. Ya segala gue dikata belagu lah, gue begitu udah gue ya. Ya gue mah marah mah kagak, cuman ini gue mah gue kasih tahu aja biar pada ngerti gitu. Orang teh kagak mikirin lu bae. Orang gak ada hidupnya masing-masing. Lah emang gue mantengin BHP nungguin lu ngejapri. Gue tunggu gue balas abis dikatain gue belagu gitu ya. Kagak inggang-inggang nginjem duit ternyata. Coba perlu mikir-mikir dah. Kemarin-kemarin emang lu kalau nginjem duit gue kasih apa kagak? Gue kasih kalau gue megang duit mah gitu. Cumanan lu harus inget juga, lu pernah nginjem duit sama gue karena kagak dibayar. Gue nagih sama lu, lah kagak. Tagihan gue tagih paling lu bahasanya gini nih, cuman duit segitu. Misalkan cepet 200 gitu, cuman cepet 200. Kata gue udah cepet 200 gak lu kagak dibayar ya. Apalagi sejuta 2 juta lu. Lu mah pada ngegampangin baik, kata lu mah nih bagian orang, bagian di mata lu gitu ya. Gua gitu apa orang-orang duitnya banyak, makanya lu bisa nginjem sama dia, bisa minjem sama gua gitu ya. Tapi duit kita ge bukan bakal lu baik, kita ge ada kepuyengannya, ada kebutuhannya. Iya, bakal beli ini, bayar bakal listrik, bakal beli bayar air, token entat-entetan bae. Ya lo gua daripada token gua berbunyi bae, gua mendingan duit gua pinjemin ke lu, kan kagak. Gitu. Gue mah sebenarnya bukan masalah duitnya, tapi lu harus ngerti. Kalau ngejapri orang, apalagi lu butuh gitu ya, pengen nginjem duit, entong segala apa be lu omong. Kalau lu nginjem duit gak lu ngegantiinnya susah. Bagaimana orang mau percaya sama lu? Sekarang lu dibantuin tuh sama orang tuh, dikasih nginjem. Elunya lagi ngegantiinnya segen. Lu mah gak mikir orang lagi puyeng apalagi bagaimana. Lah duit mah semua orang butuh duit. Orang butuh duit aja orang masih mikirin lu. Lu mah kagak pernah mikirin orang. Kalau nih, kalau mau nginjem duit nih, tanya dulu ge, ini si Raci kira-kira sehat apa kagak? Ya, ini napasnya lagi bengek apa kagak? Ya boro-boro kagak inggang-inggang tiba-tiba gue bilang belagu. Pas gue japri, ngapa? Gue baru buat abis berak gue gitu ge. Biasa cik, nyelang dulu apa 200, kata gue lah kemarin-kemarin dia. Dalam hati gue gitu ya, bagian kagak gue samain, kalau gue samain tadi sakit hati. Kata gue, nginjem dulu apa? Bangsa 200, kemarin dia pernah lu kagak digantiin 200, nginjem sama gue. Gue mah kagak gue tagih, kagak sengaja, cuman lu nya ada kudu ngerti gitu, jangan apa-apa belagu bae. Gue jadi serba salah kalau kayak gitu temenan sama lu. Jadi kayaknya lu kayak sengaja gitu. Ya, nggak ngegampangin buat gua romannya. Tolong ya, lu kalau misalnya lu ada temen lu ngertiin keadaan lu, bukan berarti lu harus apa-apa kebutuhan minta sama dia bae. Yang dibiasain. Gua ayun lu ah.